Íslenska haustið á Stöð 2 hefur aldrei verið eins fjölbreytt og spennandi eins og nú. Við kynum nýja íslenska þætti til leiks. Borgarstjórinn. Viltu ekki svara spurningunni? Jú, ég er búinn að svara, þú bara hlustar ekki. Þú ryðst bara áfram. Þetta er heimili, sko. Við erum í bílakjallara. Leitin að upprunanum. Við förum um víða veröld og hjálpum ættleiddum Íslendingum að leita upprunans síns. Bara geðveik. Hvernig er eiginlega að vera geðveikur? Ég var bara alveg vissum að Ríhanna var að bíða eftir mér í brúðakjól. Sendir á Íslands. Er þetta eins og einhverjir halda? Kampanjinsklúbur forréttendahóps. Algengar en hitt að fólk drekki vatn allt kvöldið. Það er enn leiðileg part. Árbakki. Nei, hann er með! Ískapastríð er nýr maturinn þáttur sem við Guðmundur ætlum að stýra í haust. Þetta er ekki bara þáttur, þetta er keppni. Allir bestu vini stöðarinnar snúa aftur. Þær tvær. Gaman að kynast þér? Eða hvað? Finnst mér að gaman? Logi. Gulli Biggi. Það gengur mjög vel hjá þér. Einu sem við þurfum að gera að róa okkur aðeins. Spila Kjöfi. Er hægt að toppa það? Landnemarnir. Við leiðum ykkur fleiri leyndardóma landnámssögunar. Heimsók. Við sýnum 100. þáttum í vetur. Hið blómlega búi. Já, það er sannkölluð haustveisla framundan á Stöðu 2. Allt þetta og meira til færðu í skemmtipakka 365. Tryggður áskrift á 365.is eða í síma 18.17. Ég er að fara að hækka meðalhita í Reykjavík svona 3-5 gráður. Okkur gerir ekki frétt það?